Televidentenan, un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un bia mas nos ta ei huntu ku bosnan pa nos papia di kosnan interesante den nos komunidat. Analisando kada detaye, kada kos ku ta sosedé, semper tirando un bista riba e retnan sosial, mirando e desaroyonan, pero apuntando semper na positivismo i na e kosnan interesante i pa nos purba di koregí loke nos mester koregí den nos komunidat. Mi ke ratifiká mi propuesta di ayer anochi den nos programa kaminda nos a bisa ku pa nos hiba e lugá aki kaminda nos mester ta, ta un responsabilidat di kada un di nos di hasi e parti ku ta toka na nos. Nos no por ferwagt ku tur kos ta bin ni di shelu, ni di gobièrnu, ni di parlamento, ni di di oposishon. Tur kos, kada ken tin un ròl den e komunidat aki. I ora ku nos ta papia, por ehèmpel, nos ta kuestioná masha hopi kos ku ta sosodé den e komunidat, pero nos tin ku wak un ratu den e spil i si akaso bo ta haña un krítika, tira un bista promé riba e spil i wak si akaso nan por tin rason. Pasobra hopi biaha nos ta bira defensivo ora ku nos ta haña un krítika sin ni sikiera pensa ku kisas esun ku ta kritika nos tin rason. Anto hopi biaha tur lo kontrario, tur lo kontrario. Hopi biaha nan ta bisa bo no un krítika konstruktivo, pero nan ta pone e palabra konstruktivo pa hasiel e nechi, pero e ta un krítika ku no tin nada di konstruktivo, simplemente un krítika. Anto ultimamente semper nos a bisa ku e rednan sosial tin su kosnan bon, pero tin su kosnan ménos bon tambe mirando ku e ta duna apertura pa tur hende papia tur loke nan ke papia i esei ta parti di demokrasia, libertad di ekspreshon, si mi ta di akuerdo, pero no no malinterpretá libertad di ekspreshon komo un un libertad total pa bo insultá hende, pa bo deskalifiká hende, Pa bo no, paso e ora ei nos ta cayendo den un tereno cu no ta e meta tampoco di e rednan social. En todo caso, importante eshonan pa nos mantene e optimismo, e positivismo, pero semper haciendo nos parti cu ta importante. Awe nos a bay papia tambe di cosnan bon, di cosnan positivo. Den nos comunidad, ami a bisa semper cu tin un tin un sector di nos comunidad cu a duna Corsou Masha hopi fruta i ku ta e sektor di voluntariado. Tin hopi voluntario ku danki na nan nos tin un Didi Gregorius, nos tin un Hensley Mullins, nos tin, en fin, pasobra tempu ku nan tabata chikitu ku nan a kuminsá haña e emoshon di beisbòl, gran mayoria di nos trainernan, gran mayoria di nos organisadónan, di actividadnan deportivo ta traha riba un base boluntario. Tin un grupo si cu ta ambtenarnan di gobierno cu ta traha den e institucionnan deportivo, pero ta masha tiki pa e volumen di deportista cu nos tin cu awendia ta sacando cara di Corsou rond mundo, gran mayoria a ser guia dor di boluntarionan. Den e mesun rosea mi ke bisa cu mesun cos cu tin boluntarionan, Tin un kantidat di fundashonnan den nos komunidat, fundashonnan di karakter privá, meskos ku tin fundashonnan di gobièrnu, tin fundashonnan miksto, tin fundashonnan no gubernamental, pero tin fundashonnan di karakter shen por shento privá ku a ser lantá ku e úniko meta di hasi bon. I boso ta kòrda loke mi a bisa ayera, no? Ku ta un frase ku no ta di mi, pero ku mi ta ripitiel ku masha masha plaser mes, ku ta bisa, Hasi bon simplemente paso bon ta kos bon pa hasi, sin warda ningun resultado, ningun ningun benefisio di regreso, simplemente paso si bo ta hasi bon, bo ta hasiendo bon, bo ta hasiendo un kos bon i mayoria di biaha e ta bini bèk pa bo. Tur tur biaha, den kualke manera paso e ta un boomerang. Asina energia ta funciona. Ta p'esei awe nos tin hunto cu nos, nos amigo Oscar Betrian. Señor Betrian ta presidente di director di e Fundacion Johannes Bosco. Fundacion Johannes Bosco ta un organisacion priva cu tambe ta dedica na e e e sustento, na e aporte, na e yudansa na sectornan cu tin necesidad. I ta p'esei nos ke tende un tiki mas di un fundashon ku mi tin ku konfesá honestamente mi no konosé e profundidat di su di su metanan, pero ta p'esei awe nos tin un bon amigo serka nos pa nos papia di dje, nos amigo señor Betrian. Señor Betrian, bon nochi, bon bini, danki pa Bon tin. nochi, danki pa e invitashon Herman. Mi ta hopi agradesido ku nos organisashon ta haña oportunidat pa konta i Bisa kiko pa nos ta importante den komunidat tambe, no? Ok, ok. Prinsipalmente konta nos e e e historia di Fundashon Johannes Bosco, su nasementu, su rais. Fundashon di Johannes Bosco e aña aki hasi 70 aña. 70 aña di existensia, si. Imagina bo. Si. Anto el a kuminsá horinan ku fraternan ku a bini akinan na Kòrsou, anto a nan a kuminsá ku internat pa muchanan. Anto nan a kue e filosofia di Johannes Bosco, ku tabata un pastor italiano, ku fo'i su inisio komo hóben ta tin sierto karakterístikanan masha masha remarkabel. Anto e ta práktikamente loke bo a kabi konta den bo introdukshon ta eseinan ta su filosofia, yuda hende, yuda hóbennan, yuda hendenan ku desabilidat, yuda ansianonan, esei tabata Parti di su esencia ke tabata konta fo'i na hoben kaba, nuebe aña, dies aña, ya e tabata konta. Anto e tabata hopi talentoso, e ta kanta, e ta sa poko triki ku bala, tira bala, fangu kuater, sinku bala a la bes, e ta toka kitara, e ta hunti ki magia. Anto e sèn ke rekouda e ta usa pa yuda otronan. Ken fo'i djinan e tabata impreshonante. Si, Juan Bosco, na, na, si ku bo tradusi na idioma na hulandes, Johannes Bosco, anto el a bira patrono di masha hopi organisashon i parokianan na Buena Vista, e parokia di Buena Vista ta patrono di Johannes Bosco. Anto e fraternan ku a bini a kuminsá promé tanda ku nan a purba no a bai dje bon, ya, nan mester a Paso nos tin imaginá Kòrsou 70 aña promé, anterior na awoki, anto einan e kosnan ta un poko mas distinto, gobernador a disidí ku e ta habri merkado pa manda karta bisa gezaghebbernan di Boneiru ku di Aruba ku nan tambe por manda muchanan paso mester muchanan den internat. Anto a kuminsá ku e parti di agrikultura tabata e parti sentral. Pero ku tempu a bin algun kambio, anto pa mi no keda muchu den pasado, Anto. No, pero ta interesante, ta interesante. Bo sa dikon? Paso awor mi ta komprondé dikon hopi hende ku mi konosé na Boneiru, ku ya ta adulto, pero nan a bisa mi, sí, paso di mucha mi a bai Kòrsou se ke fraternan. Sí. Anto mayoria dje hendenan ei a resultá, laga nos bis'é simpel, superstarnan. Meneer di skol, bo ta tin meneer Pedon de Palm, ya, tabata un kabes di skol ku su nòmber te awe den enseñansa komo pedagogo ta konosí. Hopi bia nan a pidié negoshá. Awor tabata un dje promé muchanan ku tabata na e internat dje tempu ei, ya. Tambe ta tin señor Victor Venacio Gulu ku tambe. Anto nan a lanta den internat. Pero e mes wene awe ta den direktiva di e fundashon. Osea ku nan konosé e fundashon komo hóbennan ku a eksperensiá e edukashon ku nan haña, naturalmente un tin internat su nan talento, nan abilidat, nan inteligensia buta ku nan a yega leu den bida. Pero nan a biba den e komunidat di un internat, nan a studia, nan a bira grandi, a bira sabí, nan a bira importante, nan a bai haña nan trabou, un komo ingeniero e otro komo pedagogo, pero despues nan mes a bin den e fundashon i nan tin, si mi no ta kiboká, kasi kuarenta aña i por ahí na ahí di añanan sirbiendo den un direktiva di un organisashon privá ku fraternan a pas'é poko poko pa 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 personanan, miembronan di komunidat, laikonan, ku simplemente a kue e prinsipionan di Johannes Bosco ku ta konsentrá riba yuda mucha, yuda hende ku desabilitá i yuda hende grandi. Anto esei a keda nan nan lansa prinsipal te awe. Anto e organisashon ta biba esei al pie de la letra. Johannes Bosco ta tin un kos ku e ta bisa semper, eduká sin kastigá. Eduká sin kastigá. Pero tin un tin un tradishon Di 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 ya di di cuento di historianan a mi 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 ta aki mi ta ta biba e tempo ei akinan pero cu cu fraternan tabata masha severo den e castigo. Sí, mi ta kere meskos ku nos a yega i lesa den hopi otro relato di historia ku no ta tur bia tabata e muchanan tabata masha felis tampoko ku e forma di kastigu e òf e metodo pedagógiko ku e frater òf e pastor a usa. Ke men nos no por skonde esei, nos por ta katóliko, nos por ta, pero e bèrdat ta e bèrdat. Entonces esei bo no por skonde. Pero e ora einan laga mi bot'é aun mas fuerte, e hendenan ku mi ta menshoná ei a pasa den e proseso ei, nan a eksperensi'é nan mes. Anto tòg nan a bira grandi, tòg e parti di yuda komunidat, di di hasi bon a keda den nan. Ke men di ta tin kos robes, tin kos bon tambe a keda den nan. Sí. Anto e Pasobra kos wak, bon e ei. e historia di e fraternan den generashon, un generashon ku ya ta birando grandi Sí. i i Ku hopi di nan práktikamente inkluso tin no mas. ta ei, no tin No, mas. no. Pero di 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 e grupo ku mi a yega di tende ku ta konta historia di fraternan, Sí. tin tin historianan pret, tin Sí. historianan kisa un tiki ya kaminda ta tin kastigonan severo, Sí. pero tin historianan masha bunita tambe. Sí, sí. Mi ta kere den tur un grupo, gremio, genero tin algun funcion, funcionario, algun protagonista cu ta hacié bon y algun cu ta hacié por ta menos bon. Esey lo bo keda haña, anto mi ta kere cu frater cu padernan no tabata excepcion. Mi ta buta cerca soeurnan tambe. Ya, paso tur tabata den un momento di desaroyo di nos pais, nan un rol, anto nan probablemente nan a purba hacié segun un filosofia cu nan ta sigui mas mihó posibel, pero ta meskó cu mi ta mira un hende entrená cachó, anto cada bes cu e cachó haci un cos robes ta sut'é cachó, ta klap'é. E ta su forma cu e ta kere cu ta bay duna resultado cu e ta busca, pero podisé cu si el a usa e parti di cariño, cada bes cu cachó haci un cos bon, premia esey, el a haña mihó resultado. Anto ta difícil pa na 2018 mi tin opinion of un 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 bista, anke nos ta bolbe bisa tin lectura cu ta splica e historia con el a bay, pero cu nos tin un bista pa nos por interpreta e grado di e e e manera a trata Sí, e e severidad hendenan. cu ta Sí, tin. Sí, sí. sí, sí, Mi sí, ta sí. mi ta anto ayera casualmente mi ta papia cu un di nos nos seniornan, un miembro directiva, anto e ta bisa ta tin cos cu Bo lo bo ke konta mas nunka mas kon esei a bai pasobra bo a keda kòrd'é. Ma tin kos tambe ku a influensiá bo bida ku awe bo ta un hende rekto den komunidat ku bo a keda riba un un direkshon semper korekto. Sí, sí. Wak, e ta e ta e ta bèrdat i i kasualmente ayera mi a haña riba internet un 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 laga nos yam'el un joke, no? E ta un chiste pero ya, kaminda nan ta pone e e manera Nan ta bisa e e e mamanan di antes i e mamanan di awor. Sí. Anto, por ehèmpel, yegamentu lat. Anto e mamanan di antes nan ta pone un faha. Sí. Sí, sí. Awe e reunion familiar. Sí. Ke mende ku sikólogo ke Sí, asina. sí. E komportashon robes. Sí. Mamanan di antes e faha. E faha ta robes. Anto Sí. esun djawe ta Sí. sita ku sikólogo of of tal i tal. E ta bèrdat, e tempunan, ayera kasualmente atrobe nos a bolbe papia di esei. Sí. Ku tempunan ta kambia, anto e kosnan no ta mesun kos. I si nos por probechá e avanse pedagógiko, e avanse sientífiko, paso e sikólogonan a hasi masha hopi estudio di kon realmente e tratamentu di e yunan ta afektá su formashon pa ku futuro, nos, ami ta bisa, si, si, ami nunka, danki Dios, mi no, mi no hasi nada malu ku mi yunan, pero ami si a yega di, di aktua un tiki severo en cuanto e comportacion. Kita por ehempel un siman di television, un co cu kisas cu un comportacion, sorry, cu un conversacion por a bay mas miho cu priva e muchanan. Pero maña mi prome yu cu binti aña, ke men ainda mi tabata mucha. Bo mes tabata hoben. Si, si, si. Si. Pero nos tin cu tene cuenta tambe cu e forma cu mundo a desaroya. Pasobra esey tambe ta haci un impacto riba tempunan ya kon kos tabata ta i awoki kon kos ta. Pa mi duna un ehèmpel, nos forma di nos mundu nos biba den awoki ta e periodo di mas trankil ku mas pas ku henter historia di mundu. Ta tin guera konstantemente ku kap otro ku tur e kosnan ei. Nos ta bisa awe ku nos hende a bira agresivo, pero komparativamente si bo hasi un análisis sientífiko mi no sa ku bo ta haña e mesun resultado. Por ta tempu di di pirata nan tabata muchu mas agresivo, tempu di guera di paisnan ora Europa ta den guera ku paisnan ku otro ku Robin Hood nan ke surgi ke men ta tin hopi agresividat I ku te asta tin filosofia ku si bo hòrta fe esun ku tin mas hopi duna pober, un tiki komunista, ku bo ta hasiende bon. Osea ku pa ta difísil pa mi analisá un siglo pasá un komportashon, òf 70 aña pasá, 50 aña pasá, anto ekstrapol'é hink'é den mi mi époka djawoki. Paso probablemente lo mi haña ku e no ta funshoná, e tabata robes. Sí, awendia por ehempel, si si independientemente di paisnan ku por ta guera na otro, por ta den guera ku otro, pero por ehempel si un pais tabata kapturá un un barko den su awanan, tabata kap tur hende, mata tur hende, awendia nan ta detené, nan ta hib'é na kosta, Tin un protokòl kon tin ku atendé ku hende. Sí, kisas, kisas en bèrdat, e ta un punto di análisis. Sí, si tin un análisis sientífiko. E ora nan por ta nos por yega na otro conclusionnan. Pero ta cosnan cu mi ta kere ta bal la pena hende pensa riba dje de bes en cuando, reflexiona riba con ta ta y con ta awo. Anto principalmente con nos ta ban sigui. Sí. Wak, ami semper mi tin un un preocupacion y kisas tin hopi di haber cu loke nos ta papiando ora ei cu nos ta bisa cu nos ta mas agresivo. Pero en todo caso, nos ta yegando na un estilo di conducta, mi ta bolbe referi na e programa di ayera, cu m'a cita, por ehempel, cu m'a mira videonan den fin di siman, hende coriendo cu auto pa trapa otro hende, e cosnan cu, cu shonan, nos ta, nos ta yegando asina nivelnan cu mi ta sigur cu por otro. Anto, esaki, tur hende ta tira falta riba politica, riba economia, wak, por ta. Pero pasobra wak ki ta pasa, un hende ta bebe di mas, kisas e tin un rason pa bisa bo sa kiko, kon mi ta yega kas awoki, mi tin sen, frishidel a daña, no tin kuminda na kas, anto e ta haña komo mi no ta hustifikando ku esaki ta ta balido pa bai dal beter di mas. Pero por ehèmpel, dependiendo e faktor emoshonal, sosial di un hende, E ta disidí ku e ta bai dal un beter i e kos ta sali fo'i man i einan ta surgi un pelea, anto nos ta bisa no, e ta el a bebe hopi. Sí, pero tin otro faktornan ku ta kausando un trastorno psikológiko den e persona ei. Enton ta p'esei mi ta bisa no nesesariamente ku nos ta bai tira falta riba minister ku e hòmber a bebe dimas, pero tin un situashon sosial sí ku nos mester analisá na Kòrsou. I mi ta kere ku nos gobernantenan mester evaluá realmente kon nos ta transmití un tiki mas di trankilidat na poblashon. Nos ta tin Minister Gijsbertha poko dia pasá i el a duna un splikashon amplio kon ta trahando i ami tambe ta di esnan ku a bisa algun luna pasá laga nos duna nan e benefisio di duda pero e benefisio di duda no por ta un luna dos luna pasobra e reaktivashon di un ekonomia no ta un kos ku ta sosodé di un dia pa otro. E mester di tempu pa e por funshoná, pero nos mester haña e informashon ku e trabounan ta keda hasí pa e hendenan sikiera tin un tiki konfiansa pa por kontrarestá tur e otro informashonnan ku ta bini ku ta bisa ku gobièrnu ta un desaster etsetera etsetera. Mi no sa, pero nos mester di mas informashon Pa mi bisa, ah no, e no ta un desaster paso tal cos ta tumando lugar. Bo kier a bisa algo, Sí, señor Betrian? mi ta kere pa concludi e rato e parti cu nos a papia nan. Sí, Mi ta paso kere nos a sali for di, Sí, for di sí, pero nos ta bin Johan bek Bosco. adenta nan, Sí, nos sí. ta drenta. Pero e ta Tur, bale la pena si un tur discusion cu tin, tur guera cu tin, tur desacuerdo cu tin, na final de cuenta ta na mesa ta sinta papia, Sigur, dialogo. anto ta dialogo ta solucione. Sí, Ke sí. men, prome cu bo haci tur e cosnan y caba bo tin cu bin papia tog, Sea bo ta papia na un wak di polis òf bo ta papia serka hues, pero na final tin ku bin papia òf ku un konosí ku ta intermediá, miyor e nan salta tur e parti violentonan ei, anto papia ora tin problema, papia. Nos ta skapa hopi molèster, hopi gastu, hopi trauma ku no ta nesesario simplemente dor di sinta na mesa papia ku otro, komuniká, dialogá. Sí, sí, sí. E ta bèrdat, e ta bèrdat. Wèl, dikon nos a sali di di e Johannes Bosco? Pasobra nos a Nos a keda den mesun den e mesun sektor, nos no a sali masha. Korekto. Pasobra nos ta papiando ku e tipo di fundashonnan aki tin su rason di eksistensia pasobra tin un komunidat den nesesidat i e nesesidat a bira mas grandi, e kantidat di muchanan sin rekurso a bira mas grandi, e e kantidat di hende ku pa un motibu òf otro a bira desabilitá tambe a bira mas grandi. Ke men ku nos tin, no kisá nos grandinan tin mas nesesidat awo, mil i un kosnan ku no, i i i mi sa ku no ta intenshon di e tipo di organisashonnan aki di bai ventilá ken òf ken a haña yudansa i pakiko, pero nos sa si ku tin hopi instansia ku ta yuda den un low profile i segun loke nos por a kombersá ku señor Betrian, Johan Johannes Bosco ta un di esnan. Correcto. E, e, e fundacion actualmente, con e ta funciona? Con, con su filosofia ta? E, no, e filosofia di, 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 di existencia no sa, Sí. pero e filosofia di trabou, su estructura, con e ta? Ok, nos tin un kantoor na Santa Rosaweg 39. Nos tin un kantoor ta al, bisa enfrente di e rijbewijs bieu. Ok, Einan nos ok. tin oficina. E oficina nos tin sinku hende ta traha fiho einan. Nos tin algun consultor cu den diferente area, un accountant interno cu no ta sinti inter di nan, pero tanto ora e tin cu haci pa luna, so e tin cu yuda bo mantene bo administracion. Nos tin un specialista cu ta bishita tereno wak tur construccion cu nan ta keda den e reglanan di e construccion. Nos tin. Esei ta den e área ku boso ta kubri? E terenonan. Mi tin ku bisa e terenonan ta área di Brakapoti ariba, ku área di e Schiereiland, peninsula, Schiereiland. Anto esei e parti mas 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 konosí. E sobranan tin algun un pida chikito aki, un pida chikito aya. Ya, nos tin un tereno mas pa mas un tiki mas leu tambe. Pero e esensia ta e parti ku awor ki ta abitá, e parti ku ta desaroyá, anto einan tin e ta biba, anto dus esei ta nos tereno en ta òf nan a kumpra òf nan ta hür, nan ta paga nan kontribushon, anto e fondonan ei nos ta usa pa hasi donashon na fundashonnan ku ta traha ku gruponan manera mi a bisa di hóben, di hendenan ku ku impedimentu di manera ta bisa handicap, anto ku hende grandi. E tres gruponan ei ta e gruponan ku spesífikamente nos ta traha kuné. Anto den esei tin un struktura tambe. E struktura ta, nos no ta yuda individual. Pasobra bo no por kontrol'é, bo no por gui'é, bo no por hasié bon. Pa nos yuda e mester ta un instituto ku ta registrá na, e tin un fundashon, un statuto, e ta registrá na Kámara di Komersio, na impuesto, ken ke ta paga impuesto pa Sènnan ke ta ke ta haña, ke ta generá, anto ku e ora nan e ta hasi un petishon na nos, anto tin nos tin algun kriteria. Si e tin un bon programa, kiko e ta bai hasi, kon e ta bai hasié, ki beni ki grupo ta esun ku ta benefisiá. Anto nos haña tur e rekisitonan ei, nos ta tene den den evaluashon, den un lapso di sinku siman, seis siman, ya e ta un kontesta ku e suma ku e ta pidi, Nos por honr'é ku esei. E proseso di duna e suma tambe ta bai práktikamente meskos ku bai buska un fiansa na un banko. Nos, bo no mester paga nos bèk, pero bo ta bisa pakí bo a bin buska e sèn, bo ta mustra nos kon bo ta bai us'é, i ora kaba nos ke mira kon ba us'é, ki tur e kuentanan ku bo ta tin, gastunan ku bo ta tin, anto e ku e grupo ku bo a konta nos delantá ku bo ta bai yuda ei, ku bèrdat nan a e yudansa. Ke men, nos tin un sistema, manera nan ta bisa, waterdicht, e ta será di tal manera ku bo no por usa e fondo fásilmente pa algu otro. Anto e esun ku ta hasi petishon nunka no ta haña e sèn e mes. E ta hasi un petishon ke ke kumpra servisio serka un organisashon X, anto e e ta definí kiko e mester, e ta haña un chèk na nòmber dje organisashon ku a duna un un quotation, un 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 presupuesto di e gasto pa e servisio ei, anto e ta haña un chèk na e balor ei, ora e haña e servisio e ta entregá e chèk. Ya. Tòg boso ta bai kontrolá ku el a bai Nos ta bai kontrolá e proseso, e e ehekushon, nos ta yega Fo'i ora ku e hende hasi aplikashon nos ta bisa ku durante dje proyekto un momento dado nos por bin tira un bista. Anto nos ta pasa tira un bista, saka dos potrèt ku nos tin registrashon. Ke men si bo a bisa, por ehèmpel, bo tin un grupo di hóben pa kalke motibu, fakansieplan, loke sea, nan ta kome aros ku karni, ku salada, ku banana, ya, esei nan ta kome promé dia, di dos dia nan ta kome un stobá, di tres dia nan. Konta ku nos ta bin tira un bista pa resultá ku ta aros ku sosèshi bo a duna e muchanan tur e dianan, pasobra no ta nutritivo. Ke men nos ta bin kontrolá i kontrolá. Ku konosementu un ta un ta un hende ku no sa ke ta bin hasi ta bin. Ta un hende ku ta hopi bia trahadó sosial òf ta òf ta un psikólogo. I den nos tim tambe nos tin hende prepará pa wak esei. Nos ta manda un hende bin wak pasobra nos tin ku raportá ku e loke nos a duna ei ta yega na e meta ku p'e meta ku a hasié. Ya. I boso a yega di konstatá kosnan Nos a ku no yega a di bai bon? konstatá, por ehèmpel, ku un hende bisa nos e ta bai. Mi ta bisa un ehèmpel, Landhuis Kenepa òf e ta bai parke di bestia, anto tal dia, tal ora. Pero e bo dia ku e ora yega nos funshonarionan tabata einan i no e ta tei. Anto bo ta puntra e organisashon, tal grupo a bisa nos ku nan ta bin akinan, ku bo tin guia pa duna nan den den e e lugar, e museo, loke sea, anto ku nan tin tantu gastu di kuminda, pero nan no, nan reserva serka nos. Anto a bai wak bek, nan por purba konta bo ku si nan no a bai pero nan hasi otro un kos si, anto no e otro un kos no tabata planeá. Bo ta yama bisa e ora nan, tende, mi no por kumpli ku loke nos a palabrá pa ekis motibu. Anto un di nos koleganan, funshonario, por ta mi mes bo ta haña, ku lo bisa bo, anto e mihó hasi esneki òf suspendé pa e biaha ke hasié despues. Pero e mester keda ku ta responsabel. Pasobra nos tambe ta oportunidat nos tin di haña un fondo pa traha kuné, anto e mester bai pa yuda. Sí. Cierto, siendo cu tin tanto mucha, tanto hende den necesidad, anto un cos ta keda desvia pa otro cos, no, anto e no ta, e no ta nechi. Pero esey tambe kisas ta cosnan di, di, di e Corsou dje awendia, pasobra antes e cosnan ey no tabata sosode. Sí, antes mi, e mi directiva ta conta mi cu antes hopi cos tabata sa palabra. Ora ku e hende presentá rekesitonan, e naba su palabra ku e ta us'é, bo ta dor ku komunidat ta chikitu, e mesun hendenan ku ta den e organisashon sosial aki ta den otro, nan ta top'é bèk bèrdat manera palabrá ku el a kumpli. Pero awoki bo tin ku instituí un un departamento pa kontrolá pa e kos bai bon. Paso atrobe ta traha bo ta traha pa e organisashon, mi tambe tin kuenta i rason di duna na esunnan ku a a duna mi oportunidat di sirbi nan. Exacto. I lamentablemente nos ta nos ta hasi ku na kon nan ta bisa nan ta paga husto pa pikadó. Pasobra kosnan ku antes tabata bai masha fásil awendia ta masha hopi rekisito, masha hopi pampel, masha hopi anyhow un kantidat di kos pa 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 kosnan ku antes tabata sosodé sumamente fásil. I esei ta bai den e, esei ta kai den e, den e renglon di loke nos a yega di kombersá den algun programa ku, ku, ku esei ta un sorto di korupshon. Pasobra korupshon no ta solamente horta sen, pero korupshon tambe ta ora bo ta purba di haña algu a base di, di, di un historia falso, a base di un proposishon falso. Anto lamentablemente esei ta sosodé awendia riba diferente kos i atrobe. Ora ku un sosiedat ta drenta den un estado di deskomposishon, nos tin ku fren'é, nos tin ku krea presedente, pasobra e ta bai manera den un, ora ku un avion ta yega na un punto ku bo por reskat'é mas, e avion ta bai, e ta bai abou te ora ku e ta crash. Pasobra tin biaha si bo ta aktua na tempu, bo por reskat'é ainda, i mas ku e ta sufri sierto desperfekto den e bahada, den e landing, bo por reskat'é, pero tin bia bo no por yuda mas. Anto lamentablemente ta p'esei ayera nos a papia tantu di e aspekto di korupshon den un pais ku antes nos por a broma ku un un pais ku simplemente bo tabata bai ku bo dos ultimo resibo di pago, bo dos ke yama, anto bo ta bo te hasta bo por a kumpra un auto kuné sin nada mas, sin nada otro, anto bo ta taña bo auto mesora. Lamentablemente awendia e no ta asina, un fiansa na banco e no ta asina, pero ta hustamente pa e procesonan. Nos a hereda logicamente consecuencianan di e fenomenonan mundial cu ta haci su aparicion manera schimming, masha hopi cos nobo cu a bini cu nos tambe ta coseche, pero nos tambe akinan. ta hasi kosnan ku ta pone ku e organisashonnan ta purba di di blokia nan mes kontra fraude, kontra gañamentu, kontra e tipo di kosnan ei. Señor Betiano, si bo kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel, ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou, papiando di kosnan positivo ku tambe ta surgi den nos komunidat i ku bale la pena pa nos duna atenshon. Djis nos ta bèk. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial, profesionalismo i rèspèt. Kòrsou ata notisia, mas i mas artíkulo a yega bon preis pa hasi bo bida mas dushi. Kosnan pa kushina, pa bo biba bon i pa hasi e hende muhé mas bunita. Nos ta representá e marka famoso Challenger i nos ta challenge ku bo pa bo buta bo kushina lusi luluis luluis ku tur kos moderno i di kalidat. Unda? Na unda mas mishon, na Weto number seis, na bon preis. E kas di biba bon. Shonnan nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou na nòmber di Auto City den kurason di Saliña. No lubidá ku nos tin un modelo pa kada nesesidat, un modelo pa kada saku, un modelo pa kada okashon. Nos tin e mihó markanan rònt mundu bou di e mesun dak i nos tin un estilo di trabou ku ta krea un relashon di amistat ku kada un di nos klientenan. No ta solamente un outo bo ta bai kuné, bo ta bai ku un relashon di amistat i sigur ku un un backup pa kada pa kada nesesidat ku bo por tin. Nos departamento di piesa, servisio ku un teknologia sumamente moderno i un un estilo di servisio ku ta p'esei nos ta bisa Auto City ta un tradishon di ekselensia den nos komunidat. Na nòmber tambe di Centrum Supermarket, tantu na Piscadera komo Mahay, e mihó lugá pa bo hasi kompras. Nos tin un stòk grandi di fruta i berdura dje mihó kalidat. Nos ta bisa ku semper nos ta bin ku fruta i berdura for di Sentro Amerika, Sur Amerika, for di Merka, for di Europa. Paso nos ta buska loke nos kliente ke i nos ta buska e mihó relashon di preis, freskura i kalidat semper na bo fabor. Centrum Supermarket, tantu na Piscadera komo Mahay, e mihó opshon pa bo hasi kompras. Na nòmber tambe di El Señorial, un organisashon ku a duna servisio pa mas ku 30 aña riba un tereno ku ta un tiki difísil, un tereno kaminda hopi biaha e mesun doló ku nos tin no ta permití nos hasi loke nos tin ku hasi. Ta p'esei e eksperensia i e rèspèt i e profeshonalismo ku kual Agencia Funeraria El Señorial ta traha, ta hasi un diferencia. Nos ke ademas recomenda bo pa regla tur bo asuntonan na tempu, pa si acaso algo sucede di un forma inespera, e no tuma nos di sorpresa. Of sea ku si nos tin ku bai un tin mas prome ku tempu, nos no ta laga nos famia ku dolor di kabes. El Señorial tin tur e posibilidadnan pa bo regla bo kosnan na tempu, ku profesionalismo i respet. Na nomber tambe di Bon Preis Appliances aya na Weto number seis ku un kantidat grandi di kosnan. Kòrda ku ku dia di mama ta na kaminda i ta importante semper nos ta bisa no ta asuntu ku no e ta un dia komersial ku dia di mama ta tur dia. E ta bèrdat, mi no tin nada kontra, pero tambe ta un tradishon pa poi dia ku nos konosé mundu ku nos dia di mama ta trese un regalito pa mamai. Anto nos tin tur sorto di artíkulo pa loke nos por regalá mamá, ya sea pa e hasi kabei mas bunita, si ta kosnan pa den kushina. Aunke un biaha mi ta kòrda m'a hasi un regalo na mi kasá, un kos pa den kushina, di sí, pero esei ta un regalo pa kas, e no ta un regalo pa mi. Mi di, wèl, tambe tin, no? Enton, einan bo por haña loke bo ta deseá pa bo hasi regalonan i pa bo hasi bo bida mas fásil. Bon Preis Appliances, aya na Weto number seis. Na nomber tambe di Sambil, pasobra tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Shona Sambil tin un itinerario kreá espesialmente p'e dianan aki. Kòrda ku Dia di Rei ta na kaminda tambe, Dia di Mama ta na kaminda tambe i nos tin un kantidat di eventonan programá. Keda pendiente, nos ta rekomendá bo chèk nos kalènder riba internet i wak kuantu kos nos tin organisá pa bo durante luna di aprel i tambe luna di mei. Nos tin kosnan sumamente great na kaminda i ta p'esei ta importante pa bo kada dia tuma tempu pa bai chill den Sambil. Nos a continua cu mas di nos programa conversando cu nos invitado djawe, nos amigo Oscar Betrian, e ta director di e Fundacion Johannes Bosco. Fundacion Johannes Bosco, nos a tende ya su historia, un historia masha bunita por cierto, y cu a dedica su filosofia di trabou, su enfoke pa yuda hende grandi, muchanan, personanan cu desabilidad. Awo, señor Betrian, con ta haci pa bin na remarke pa un ayudo serka bosan? Tur organisashon ku ta un fundashon, ku tin un struktura hurídiko den un fundashon, un stichting, nan mester bin ku nan statutonan, nan mester bini ku nan inskripshon na Kamara di Komersio, nan mester bin ku nan cribnummer ku bo ta haña na ontvanger, anto huntu ku esei nos mester di un kuenta anual, kiko bo a hasi ku bo fondonan e aña anterior. Nos mester di un programa, un presupuesto di e loke bo ke bai hasi i un programa kon bo ta bai ehekut'é. Anto ku e informashon ei nos tin base pa kuminsá yena e formulario di petishon ku nos tin. Bo ta yena tambe riba nos wèpsait www.stichtingjohannesbosco.com. Anto einan bo por download e, bo por bin serka nos tambe bo ta yena Kopia duru, anto bo ta yen'é, bisa ki bo proyekto ta, kiko, kuantu hende ta lo probechá di e loke bo ta bai hasi, kuantu sèn bo mes tin, nos ta asumí ku kualke un kos ku bo ta bai hasi, sea na kèsh òf natura, bo tin dies por shentu di e e kos ku bo mes ker hasi. Anto nos ta purba mantené dos sifranan ku pa nos ta interesante, te ku un máksimo di 5000 florin òf un máksimo di 10.000 florin. Bo por pidi dos bia 5000 florin den un aña tambe. Pero pa nos parti ku tur organisashon por haña, nos ta mantené e midí di 10.000 komo máksimo. Naturalmente, ora tin momento tin esepshon. Mi ta kòrda dia di Sint Maarten, por ehèmpel, nos a duna 50.000 florin pa ayuda di Sint Maarten, pero ta okashon ku a Exigí un un yudansa urgente di un nivel asni. Pero por lo general, si bo cumpli cu e criteria cu nos a caba di menciona, bo ta den den consideracion ora y nan caba pa bin cerca nos. Awor, tin bia un hende ta manda un presupuesto, anto den e presupuesto ora bo lese, bo ta mira tin un par di cos cu Of no, e presupuesto, prome bo ta wak e kuenta anual. Anto si den kuenta anual nos no ta paga salario di nun hende ku ta figurá den e proseso. Ke mes un hende ke bai duna lès, nos por yuda ku e material di lès, nos por yuda por ta ku te asta un konsumo pa e partisipante, nos por nos por yuda ku e sitio ku mester hür pa duna lès, pero nos no ta paga e kosto di dosente. Ke men si ora mi mira un kuenta anual, mi mira ku na diferente kaminda ta tin. pago, donashon, gratifikashon pa e miembro direktiva òf pa e hende, outomátikamente pa nos e no ta bini na remarke. Awor nos no ta bai siña ningun organisashon ku nan tin ku manehá nan organisashon bisa bo e kos aki un por e kos aki no por, pero e ta un kriterio serka nos anto ku tur hende ku ta den e mundu sosial ta komprondé ku bo no por ta tuma pidi donashon anto na final de kuenta ta mira kada bes bo ta paga bo mes den bo mes un relato. Ya ke men di ta tip mi ta menshoná e kos aki pasobra ta aspekto ku na. Pero nan por nan por disfras'é i hasiel di otro manera si, señor Betrian? Si, laga nos bisa asina aki, un tin maki papia absoluto. Akademikamente nos siña papia absoluto. Pero kon ku bo disfras'é no ta promé kuenta anual ku nos ta lesa. Anto e eksperensia di organisashon ta 70 aña. Mi tin seis miembro di direktiva ku kada un tin dos título akadémiko nan tambe. Ke men si esun fay'é e otro lo mir'é. Ke men e kos ei ta masha sporádiko le bo por disfras'é, anto nos no konosé organisashon den komunidat. Wak un organisashon manera, anto mi ta menshoná tòg un par di nòmber, manera Krus Kòrá. Ta un organisashon serio. No obstante ke ta serio, tambe nos ta check ku nan, tende ki e merkansia ke yega Sint Maarten ta tin tal komentario riba dje. Tur kos a kana bon, duna nos un splikashon i nos a hañ'é tambe. Un orashon manera Prinses Wilhelmina Fonds. Ta un orashon tras serio, bo ta mira ki nan ta hasi, bo ta skucha den prensa, pero nos ta bishitá nan tambe. Ke men di, bo sa ku ta un orashon serio. Un orashon manera Bethesda of un orashon manera Slachtofferhulp, un orashon manera Totolika, ta organisashonnan ku ku nan raisnan serio bon fundá, nan ta bini remake tur aña pa nan haña. I tin organisashonnan ku ta ora nan presentá, bo ta bai wak, analisá, bo konosé no, bo a bishitá nan unda nan ta reuní, ki ora nan ta reuní, anto huntu ku tur informashon ei, bo a papia ku esun ku ta hiba liderato einan, ora bo wak tur kos, bo ta saka un liña basta lier kon e liña ta kuri. Ke men di no ta fásil pa un hende disfras'é anto nos no ripar'é. Anto si nos ripar'é despues ku bai e donashon, konta ku e siguiente aña i por ser mas ku un aña lo bo no bini a remarke mas. Pasobra riba ta gosi nos konfiansa. Ke men e struktura e ta hopi sólido. Mi ta bisa pa bo traha ku pa bo yega na laga bisa e soño ta ku nos por hasi donashon di un mion anual. Pero pa bo yega einan kada depchi kada sèn a konta. Te men kada bia bo ta revisá e prosedura, chèk, dòbel chèk, tripel chèk, un ta un hende so, nos tin sistema ku kada hende ofisina tin un funshon di kòntròl riba su kolega tambe. Nos tin un direktiva ku tambe ta duna bon sosten. Ke men nos ta kontrolá i ta difísil tin un organisashon ku nos niun no ta konosé, nos niun sa ta ken, nos niun sa kon nan ta operá. Ya, ya. I na Kòrsou ku ta un lugá chikitu asina aki, tur kos, tur kos bo ta haña sa. Sí. Awor, e otro banda, nos ke yuda i nos ke yuda mas tantu posibel. Nos ke pa e donashon yega berdaderamente na e grupo ku mester. Ke men, un hende pidi un donashon pa un konferensia, ta un koso masha útil. Pero si e konferensia ta bai na un hotel luhoso ku tres, tres, drie gangen, vier gangen menu, ya, pa e partisipantenan ta bin un oradó òf dos, tres djafó, masha sabí mes, yen hende sabí djakinan tambe ta bai, pe a lo largo e mucha, e hende desabilitá, e hende grandi no a haña niun yudansa. Un orashon asina bo ta evaluá bon promé ku bo dun'é, tin bia ku masha bon intenshon, pero bo tin ku wak e bon pasobra nos ke pa e mucha haña yudansa, nos ke pa e hende ku desabilidat haña yudansa, nos ke pa e hende grandi haña yudansa, anto nos ta serio den e kos ei. Sí, bo sa ku en bèrdat bo a touch un punto sumamente importante. Hopi biaha nos ke organisá un evento, Pero mas ku e kontenido i e dul di loke bo ta bezig pa e konosimiento yega serka e persona, nos ke hasi un evento pa nos lusi. Un evento ku mester ta luho, ku mester tin kiko, ku mester tin food and beverage, tur kos mester. Bo sa, mi ta kere ku bo ta bai un evento, bo ta kai, bo ta, i, i, i nos a haña e mal kostumber ei tambe ku bo ta bai un evento, to promé ku bo ta puntra si no tin, no tin nada di kome, no tin wak. Bo ta sali fo'i bo kas, bo ta kome na kas. Bo ta, bo ta haña un kòfi ku un kuki, te hasta un, un pastechi chikitu, un ko, te hasta esei ta tambe ta balido, pero no nesesariamente Pa bo bai un evento ku bo ta yega nuebe or di mainta te diesun or di mainta nan mester prepara henter un breakfast pa bo paso si no e no ta gosa di bo simpatia. Bo sa e kos aki ta hasi ku hopi bia eventonan ta bira kostoso paso pa kolmo nos mes ku ta organis'é no pero un kuki no nos mester to anto e ta krea un difikultat mas grandi pa bo haña e totalidat. Bo sa hermano november por ehempel nos ta tin un di okashonnan ku nos a buta un resepshon pa unu hasi algun donashon, dies organisashon a haña un donashon serka nos, anto nos a invitá hendenan ku ta traha den e sektor tambe, obviamente, pa nan bin un ratu ku nos rekordá ku 70 aña nos ta hasiendo e tipo di trabou ei. Nos a organis'é den, laga bisa den Brakapoti kanti awa na Zeeverkennerij, anto e gasto di e selebrashon kompleto, kome, bebe ku ku lus, ku tent, ku stul, ku tur kos, nos a perkurá pa e no surpasá niun montante di donashon ku nos mes hasi. Ke men si kada un di e organisashonnan ku haña un donashon haña, por ehèmpel, nan a haña 10,000 florin, pasobra esei kada un a risibí, ora nan e selebrashon, e organisashon total no a kosta esei. Nos por a bai un hotel, bai hasié, òf kalke sitio luhoso, Natural tur hende ta deseá esei, pero e ta kontraproduktivo pa e karakter ku nos tin i loke nos ke logra. E sen ei di un festeho luhoso por bai mas bien pa un donashon. Eksakto. Pasobra esei ta nos meta. Nos meta no ta organisá fiesta. Nos meta ta di krea fondo pa hasi donashon. Tin algun kriteria, por ehèmpel, si tin un hende ku ke yuda tambe hasi donashon, bosan aparte di loke bos mes bosnan mes ta generá den boso den boso seno, bosnan ta, por ehèmpel, si tin un instansia ku tin un montante disponibel, pero nan no tin un estruktura pa administr'é, tambe bosan por tuma esei Si tambe? nan si nan pidi nos koperashon, nos ta dun'é gustosamente, si basta ku e ke traha ku e tres gruponan ku nos tin definí. Ya, e doelgroepnan ku nos a skohe, esei nos ta keda enfoká riba esei. Naturalmente bo por haña áreanan ku ta ku ta kombertí dos ku ta kubri dos tereno. Por ehèmpel, muchanan den deporte. Mi ta ketu bai ku mucha, pero awor ki den un toke spesífiko. Mi por definí pa pa sektor, mi por definí pa un área den sektor tambe. Ori deporte, den formashon, edukashon, tur lo por haña aksento, anto otronan ku tin fondo ku nan tambe ke join, awor ki nan, dicho sea de paso, tur, no, tur no, gran mayoria di e fondonan ku nos tin na Kòrsou, nos ta trahando un plataforma pa nos sinta un òf dos be pa aña huntu. Pa asina nos tin bia bo por kue loke nos ta yama duurzame donatie, kaminda un donashon ku ku tin un profundidat mas amplio paso bo ta definí ku si nos tur duna ekis suma tres aña sigui nos lo por korigí, drecha òf aportá na algu muchu mas konkreto. Klaro, i por ehèmpel si tin algu ku ta bayendo robes e informashon ei por komuniká den un nètwèrk bo sa Sin ku nos sin ku nos komprometé informashon di nos klientenan, tòg nos tin un nivel ku nos ta papia ku bisa bèl e tal área akinan pa ekis motibu lo mi ta mas buta mas atenshon riba dje. Anto si tin bia tambe tende ki nos no ta yuda ku fondo pa kumpra material, fèrf, pa pa palu, sruf, porta, bentana, blòki, sabènt, nos si ta hasié. Si e proyekto ta pero nos no ta paga e karpinté, e mèslá, e arkitekto. Anto otro fondo si. Anto si ok, si abo ta paga e hende ku tin ku hasi e trabou di kalidat bon, nos ta paga e material, anto na final nos ta logra algu huntu. Osea tin hopi forma di kooperashon ku bon ta hasi públiko, pero na masha okashon nos ta yama otro wak si bo ta dispuesto bo tambe di yuda den e proyekto aki. Anto. Mi ta kere muy pronto den e luna ku ta sigui aki nos lo reuní den e plataforma ei di tur e fondonan dunadó pa nos tin kada be un struktura i definí abo kua grupo bo ta duna, manera Prins Bernhard Fonds ta pa kultura i arte. Reda sosial ta wak un aspekto ku por ta gobièrnu lo mester a kubri, nan ta hasié pasobra ta un fundashon di gobièrnu. Nos ta un partikular, nos ta wak weri nan he pa unda mester yudansa, einan nos ta duna un kontribushon ku hopi bia e mesun grupo a bisa bo tambe ku el a pidi ei a banda, el a pidi nan, anto nos no tin problema ku esei. Karga di tur kunuku tin ku yega punda. Ta un kontribushon e mester ta. Anto asina bo ta purba yuda e deseo grandi ku anto mi ta kere mi por tribi papia na nomber di tur fondo, fondo donadornan, e deseo grandi nos ta spera ku nos mandatarionan, gobiernonan awoki i den futuro kòrda ku si ekonomia bira pèrtá por fabor no ekonomisá riba e mucha ku e hende ku desabilidat i ku e hende grandi. Ta e momento di renforsá e nan mas tantu pa kos por drecha. Pasobra si bo no but'é e nan, e no ta bai drecha nada, bo ta haña bo komunidat ta kai mas atras. Anto, di kurason mi tin gana pa tur lider di pais ku ta tende pa por fabor no ekonomisá, no kòrta den presupuesto di e fondonan ku ta hasiendo bon trabou ku mester di e yudansa ei. Pasobra si no nos tambe ta duele ku kranchi abrí. Nos ta oumentá hasi un skohe un organisashon ku ni a pidi nos pa su bon trabou dun'é un donashon, anto ya banda na kòrta den su presupuesto rinan ku al fin al kabo nos un bai dilanti. E tarea primordial di por ehèmpel enseñansa ta di gobièrnu, no di direktiva di skolnan. Direktiva di skolnan ta hasié komo un un man alagá di gobièrnu, gobièrnu ta duna nan e outoridat pa tambe manehá e parti ku ta toka nan. Esun sosial, nan gruponan sosial, pero a lo largo e ta keda responsabilidat di un gobièrnu kon e ta manehá un pais. Anto nos komo organisashon privá ta simplemente un kreensia intrinsiko, intrinsiko, ku ta bisa ku nos tin ku yuda, anto nos tambe ke aportá. Anto mi ta bisa frankamente, seishen, sheteshen, ochoshen, un miyon florin hinká adishonal den den komo ayudo sosial ta hopi sèn. Ta basta sèn, sigur sigur. Produsí pa un grupo ku ku ta esei nan ta hasi pa nan nan buena smak. Ya, ya, ya. Señor Betrian, nos a yega na final, pero mi ta masha contento di e conversacion cu nos a hiba y di por a trece un tiki mas di informacion di otro di e tantisimo organisacion cu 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 low profile ta duna un man pa asina yuda solventa problemanan serio cu nos tin den nos comunidad. Nos tin diferente problema, nos tin diferente persona pasando den circunstancianan lamentabel hustamente pa motibo di cierto carencia, pa motibo di cierto necesidad. I ya sea, manera señor Betrian a bisa, den grupo, den organisacionnan, nan ta yuda sikiera solventá un tiki di e problemanan aki i a base di organisacionnan manera Fundacion Johannes Bosco, nan ta haña algo sikiera pa yuda funciona un tiki mas mihó. I nos tin cu probecha di e ocasion pa gradici tur esnan cu ta haci e gesto aki posibel, tur esnan cu ta hinca cen den e fundacion pa esen por yega na esun necesita. Un danki special pa bo presencia awe. Danki pa oportunidad. Un placer y un placer tambe di por a comparti cu bosan nos programa djawe. Un invitacion pa mañan pa nos bolbe topa y bisa otro. Bon nochi Corsou. Un feliz anochi.